Mulle meeldib keeri kasutada, sest vahest on hea arvuti ekraani küljest ära saada. Sa kasutad rohkem sellist kompimist, ise keeramist, mitte et sa oled hiirega, sa vaatad mingeid asju ja hiirega seal keerad nuppe. Tegelikult piiksuvad meie kohal kosmoses 100 satelliidid. Mina olen Planeet ja see on ProGear TV. Ma kasutan kontrolleritest näiteks Complete Audio 61, mis on siis pikk klaver, millele ma saan oma asju mängida. Kui on vaja saata palju MIDI signaale erinevatesse süntidesse, siis Arturia Keystep Pro on üli hea selle jaoks. Et selle saab ühendada nii modulariga, näiteks saab saata CV ühendusi. Ja vahest harva kasutan ka Launchpad Prod, millel on samamoodi hea sequencer sisse ehitatud. Modular on tulnud mulle tegelikult peale albumit, et kõik albumil olevad lood, siis jah, Modular ei ole sellega seotud. Modulari sa võid osta juurde nii palju, kui sa tahad, nii palju, kui sul raha on, aga Modulariga see on minu jaoks oli jammimis moodus, ütleme puhtalt produ jaoks ma ei ole veel Modulari kasutanud, aga ma olen ka Modularist näiteks mingid, siin on mingid efekti moodulid, mis ma saan mingisuguseid sünte, mingid sounde läbi lasta. See Modular, ta on öeldakse rabbit hole, et see oleneb, kui palju sa tahad, kui hulluks sa tahad minna. See originaalsus, mis tuleb Modulariga, et teha mingisugune ühendus, mida võib-olla mitte keegi maailmas ei ole teinud, et see on see, mis Modulari puhul võlub. Minu lemmik on Korgi Miniloog XT, mille sound on siis mulle lihtsalt kõige rohkem meeldib. Mul on siin proovinud erinevaid sünte ja selle oma on jäänud kuidagi nii sõbraks ja selle efektid on samamoodi, on hästi mõnusad. Ja ma kasutan ka aeg-ajalt Arturia Mini-Brut'i, mis on tegelikult moodulvariant. See oli küll klaffidega, aga kuna klahvid läksid katki, siis ma oma sõber Toomas Motobaril lasin teha sinna ümber case'i ja nii et nüüd on selline äge moodul koos custom made case'iga. Ma kasutan Geneleci sellepärast, et tal on üliautentne sound, on väga hästi, kõik sagedused tõlgivad minu jaoks ära. Ja ma kasutan ka sellepärast, et Genelec'idel on sisse ehitatud protsessor. Ehk siis ma saan mikrofoniga, ma saan häälestada siis selle enda sweet spoti ära, kuna mul toas on akustika, ei ole kõige parem, kui stuudios olla võiks. Genelec'il on kindlasti ta kliiniline ja puhas sound ja väga paljudel on see jäänud võib-olla liiga puhtaks, et nad ei taha seda. Aga eks sellega, ma ei tea, harjub ära. Et see minu jaoks ta on mõnus, ma kuulen kõiki asju, tihtipeale mul ei ole isegi kõrvaklappe vaja, et kuulda mingit stereo-bänninguid, mingisuguseid stereopilti üldse. Minu programm on nüüd viimased 4-5 aastat nüüd Ableton Live. Varasemalt ma tegin Logikuga, vist oli üle 10 aasta vist olin Logiku peal, aga liikusin Abletoni peale, kuna Abletonil on nii palju mugavam kõik. Et kõik see wave editing ja ütleme kiirus, see produ kiirus on ikka kordades parem. Ma alustan lugu üldiselt trummidest, et kui kick-drummi ees ei ole, siis kuidagi minul asjad ei liigu, et see on mul justkui see metronoom, et kick, snare, hätid paika ja siis hakkab juba peas mingi asi mängima. Üldiselt sinna peale siis kas ma proovin Korgi Miniloogiga midagi, kas ma panen näiteks Seerumi tööle, mis on siis VST plugin,
või ma proovin modulariga mingeid asju, et see on niisugune trubiluubist nüüd loo arenemine, et siis see on minu meelest see kõige pikem protsess, et see 16 või 32 paari saada valmis. Albumi tegemine võttis mul, see lõvi osa oli siuke 3-4 aastat umbes, see kogu see tegemine. Ja need koostööd, ma ei tea, kas need olid väljakutsuvamad, aga võib-olla kõige siuksed huvitavamad oli Mait Malmsten, kellega siis sai stuudiosse mindud ja siis ta minu teksti luges. Ja loomulikult Nublu räppimine, et Nubluga oli hästi mõnus ja äge koostööd teha. Ja Heini Vaikmaa, kes ka siis oma stuudiosse mind kutsus. Teadupoolest Heinil on minu meelest Eesti kogu kõige ägedam sündikogu, et siis jah. Inspiratsiooni saan ma väga palju teisest muusikast ja sealt see inspiratsioon tuleb. Kui nüüd võib-olla sõnade koha pealt, siis ma loen hästi palju ulmekirjandust, siis ulmekirjandusest võtan ma hästi palju sõnu ja mõtteid ja võib-olla loo pealkirju. Ja loomulikult ulmefilmid ja kosmos ja kõik muu, et see on minu niisugune inspiratsioon. Mis soovituse ma annaks nooremale endale? Ma võib-olla käsiks tal lugusid valmis teha, mitte jätta neid poolikuks. Sest et kuni siiamaani ma avan mingeid vanu projekte ja siis ma mõtlen, et see on hea lugu, et miks ma seda valmis ei teinud. Aga nüüd ma võtan muidugi sealt vanadest lugudest, võtan mingid luubikäike ja asju ja panen uude uut. Aga jah, et kindlasti, kui lugu alustad, siis proovi valmis teha. Ütleme, hobidest on, kui on siuke mõnus talveilm, siis mulle meeldib külmas vees ujumas käia. See on mul nüüd 7 aastat olnud, 7. hooaeg jookseb, ehk siis talisuplus on üks mu lemmikuid. Siis kui välja tuled, siis tegelikult hakkab justkui soe, nagu ei tunne midagi. Kui on soemad soeilmad, siis ma hea meelega lähen ja hüppan langevarjuga. Kui on talvel veel hästi palju lund, siis üritan võimalikult palju lumelauaga sõita. Kas siis minna välismaale, aga Eestis on ka väikseid künkaid, kus saab sõita. Kui nüüd mõelda minu sooloasju, siis võib-olla ma liigun natukene tempos aeglasemaks, natuke 4-4 biidi juurde ja võib-olla rakendan rohkem siis modulari. Muusikaline haridus mul tegelikult puudub ja see tuleb võib-olla üllatusena, aga nooti ma ei tunne ja klaverit ma ei mängi. Aga ma teen seda justkui nagu kuulmise järgi. Et kui keegi paneb mingi noodistiku ette, siis ma tõepoolest ei oska seda mängida. Aga siin tulevad mängu siis hea kuulmine. Ma ei pea oluliseks, et muusikaline haridus on olemas, aga see tuleb kindlasti kasuks. Et ma plaanin vaikselt klaverit õppida, sest et hästi palju on muusikat peas, mida tegelikult tahaks kohe maha mängida, aga kuna nooti ei tunne, siis võib-olla võtab see väga palju kauem aega.